Pastor, ano daw la? Pwede it ikasal nga hi ako la nga mag-usa? Ngan wara pa man dida mapangarasawa. Ano man lugod, Padi Gareth? Ikaw na la anay it proxy lugod dida nga iya asawa. It tiyanhi nga karaslon. Shout out po sa lahat ng mga followers ng Dabarkads ni Kuya Nards. Mula dito sa Rawis Resort Hotel, Borongan City! Upay kay katurog ni Pastor. Inuupay an napaghinigda dinhi ha Rawis Resort. Bagay maupay kay iya kwarto. Buhat na, mayta pagkakaslon niya nga alas 4. Kay man it kasal, mayta pagbubunyagan. May house blessing. Murahin ka namo in nga kalakal na ini, yana ini. Pagliwan na, kat naghihinulat na sirong ta pagkakaslon. Ready na ako. Sige na, sige na, Pastor, uy. Pagliwan na. Ano? Pagliwan. Mayta pagkakaslon. Pagliwan, kanina pa ak nakaliwan, eh. Antes ako maturog, nagliwan na ako. Hala, hala, dali na. Hay, mayta pagkakaslon. Adi sirong dito hulat. Pinas, piyo la ni, piyo. Ini, ini, oo. Ini, pingkit ka ini. Okay na ini nga pulo. Okay na. Pwede na. Pwede na magkasal. Ano nga oras it nga kasal, Madi? Kuan ma ini, alas 5. Di ba, Gab, alas 5? Ta kay ini, 5 minutes na la, mag-aalas 5 na, Gab. Malugsong na hi Pastor, pagdali-dalion it hi Ronald, an im ikarasal. Amo na ngani, Mami, ti pa kanina makontak tiya, ta kay iini di ko pa daman nakokontak. Ay, Ginoo, kaarawod kan Pastor, istrikto pa daman it hiya it oras. Kay yana, adi na it, ready na iton, pagbaba na la hit niya. Asya na ngani, Mami. Ano daw la, hulat-hulaton ta na la anay, ano? Gab, makaarawod kan imo ninang Gigi. Nagsakripisyo ini han pagkanhi, ginpakyaw niya an Rawis Resort Hotel dinhi ha Borongan. Naka-check-in, naka-ready na an iyo room didto, an venue, an dinner niyo yana, katima it kasal. Asya na, hulat-hulaton ta la, Mami, kay ini nagkakanat bridge pa daman, ambot kun ano na in. Alayon kita, pagkabakdaw. Kabakdaw, nasiring hi Pastor, di ka nabati. Kabakdaw. Kawaray pa man hi Ronald, Gab, ano ini? Ambot, Mami, adi ngani di, titinawagan ko, diri pa daman hiya nabaton, ambot ano na daw la in. Pastor, ano daw la? Pwede it ikasal nga hi ako la nga mag-usa? Ngan wara pa man dida mapangarasawa. Kinahanglan, Pastor, kita magkasal yana. Kay unina it alas 6, may-ada schedule hin pagbunyag. Alas 6:30, may-ada house blessing. Pag alas 7, may-ada kasal. Kinahanglan, madayon yana, kay damo it mapipinding nga mga kalakal. Kakayaan hunta ma ini, nga wara pa man dinhi ta iya mapangarasawa, unina na. Ano man lugod, Padi Gareth? Ikaw na la anay it proxy lugod dida nga iya asawa. It tiyanhi nga karaslon. Hala, proxy hi dida. Pwede. Mas makasal la kita, magkasal la kita yana. Hala. Iya, Pastor. Ika nga kasal. Oh, kaptigad la ini. Ano iton? Maram-an gani ini ngan kuan, ostyas. O ano, Pastor, magtitikang na kita ngan wara pa man dinhi tak mapangarasawa. Kadi gad kita pwede maghinulat hit im mapapangasawa kay binati ka naman kan Padi Gareth, alas 6, may-ada kami, ano adto? May bunyag. May bunyag. Pag alas 7 it gab-i, may-ada house blessing. House blessing. Uring ka tiktik, it at schedule, tiktik, ano? Uring ka tiktik, uring ka karag kita. Pangita, uring ka karag. Paano makontak yana? Hi Padi Gareth na la anay it proxy, asya na la anay it im mapapangasawa. Yana nga takna, magsasalin-urog kita hiton selebrasyon para igpadayon iton kasal ni Gab ngan hi Ronald. Aw, Padi Garit. Ini nga pag-aasawa, usa ini nga seryoso nga butang. Diri pwede nga tungod la nga nalilit it mapangarasawa, diri kita hinanayon hin pagkasal. Tama, Padi Garit? Waray katama, Pastor. Dagmitan na. Salit asa ini nga hi Padi Garit, an akon na la hinimo nga proxy. Kay bisan kon diri hiya ini mapapangasawa, hiya lugod an automatic lugod dinhi nga interesado. Diri kay nagtitikang pa la kamo hin pag-asawa, diri na nasipot it imo mapangarasawa. Bangin aada ngin mag-asawa na kamo, di na lugod mag-uuli-uli ngada it iyo balay. Diri maupay. Tama, Padi Garit? Waray katama, Pastor. Durdagmita kay lamas na. Pagtitikangan ta na iton aton seremonyas. Hini nga kasal, alayon hikamo nga duha pagkabakdaw. Hala, hikamo nga duha, pag-holding hands kamo. Ikaw, dida, kapot. Sugad iton, ha? Padi Garit. Ano, Pastor? Imo kinakarawat. Kinakarawat, Pastor. Kinakarawat. La, anay pagbaton, di pa ngani human tak pakiana. Kinakarawat ba nimo hi Gab nga imo magigin asawa? Kinakarawat, Pastor. Sa hirap at ginhawa? Padyaman, Pastor. Ikaw, Gab, kinakarawat ba nimo iton imo asawa hi Ronald? Aw. Padi Garit ga, Pastor. Padi Garit, nga imo makakaupod ha imo bug-os nga kinabuhi, bisan kon magpinasaway ini? Kakarawton, Pastor. Kinakarawat. Ano? Di ka pa. Ayaw kamo pagbabasol nga duha, ha? Nga hikamo it magigin mag-asawa. Opo, Pastor. Kadi, iton singsing. Kay para nim isul-ot dinhi, singsing. Mami, ano singsing? Pwede makita ang singsing. Adi, adi, adi. Adi. Mami. Dagmit di, mami ka. Mami nito tawag, ay. Ya, Pastor, kapot. Dali, ah, kay mag-umabot. Pamati hitak yakan. Na, masunod kitak yayaknan, ha? Gab. Siring ka, Gab. Kuno? Gab. Gab. Karawata ini nga singsing. Karawata ini nga singsing. Isul-ot. Isul-ot. Eh, gaas. Wala, sige nga, sundat. Karawata ini nga singsing. Karawata ini nga singsing. Isul-ot dida. Isul-ot dida. Tigaman. Tigaman hit akon paghigugma nga waray katapusan. Ha kakurian ngan kalipayan, hasta ngadto hit kahasta. Hasta ngadto hit kahasta. Sige. Hi ikaw naman. So, tagi dami an singsing. Ini nga singsing, tanggala ini, tapos ibutang didi. Padi Garit. Padi Garit. Karawata ini nga akon singsing. Karawata ini nga akon singsing. Komo simbolo. Komo simbolo. Hit akon paghigugma. Hit akon paghigugma. Nga waray katapusan. Nga waray katapusan. Congratulations. Ita kiss the bride, nag, Ha? Ita kiss the bride. You may now kiss the bride. Padi Garit, kiss na. Kiss na, tak ginhihinulat na ini. So, Pastor, ano ba ini? Akon man asawa. Ano ini, sakristan man adi. Ka nagpipinaur-ur hikam, ah. Di na yun ay kinahibang mo anak tricycle, pag di nagmiton nganhi. Ya, di Padi Garit it interesado, pero madali la ini. Pakianhi ta it nanay. Kun ano, madam, mararuyag ka, madam? Ronald. Nagpipinakaur-ur hika man, an oras, wara ka man abot. Iton hi Pastor makaarawod, may-ada pa mga karadtuon. So, aadi na la hi Padi Garit. Naruyag man hi Gab. Di gin pwede. Hiya na kami nag-inupod, 6 years. Padako na niya ka naggasto. Makakadara la iton sakristan. Kadi sa pagayt kamo, 10 anyos nga nag-inupod, kaura kami luya. Hi Padi Garit hin urit hin dagmit. It ira kwarto it honeymoon, naka-reserve na dinhi ha Rawis Resort. It ira kwarto it honeymoon, naka-reserve na dinhi ha Rawis Resort.